omusika kandite mbera ende yonse basako ba bosiye nyumba ekinagachire kero omonto akoreki abeko moinari agekora chinyumba echo at the end of the day ngutumika chire ngogocha gutumia chinyumba chibekire chimbera gisieri omokungu yakama kumukie akaringa chianga asaba isabiara akominyoka kurwaria chiatwa paka stukarasta ilio mugaka moyare mugako mitote iyo mugaka kwete 75 yani mugaka oye mugaka mugako chito kuchuzi omukungu yakama go takanyanga ke konyarekana ngasuka chiatwa iberega imbolinga inkyukominyokera gocha asaba kaka bari baho akangepe nsemo agaja koraga umusacho enga leraye orora sogoso tuko kumina na cyumukungu yacha neke rundeke nene abagaka ubaga cyaruka uja cindagira cyabe kiro bakabwatindira bakora bachomurigeria obosongo vibes network kakabunere botambe egasi yaitobuna bosongo vibes no gotare binyoro kisi na nyamira gokoretera mangana aliagendete gwateka ase binyoro byaito litukoria rero nigo twatarire weka chinse amachikoro kunga lya mokogoti nigere matutu oweka nyansiongo eparnera abwa mafuta na kabera abagoroka na goze national oil asago jimabwo sago jirutie je pare yo moro mugatima abwo no tutagete gosoa inkigia toretira igo mongena nare maiga mugakoya bwa tobore mobo nene kweri bore mobo mongeno yago tebanga bamura bo bamura bamwe mugakoye bachakire kumutitora nigo batagete ko muhuro boremo ekasita cho mugakoya atigete mugakoye was a very prominent individual, was a very prominent figure, lakini agaika 2021 engakeria covid akarwara after few days agasiria obogema bwaye bono mongino ino are agot ondigiria onde kaka kora ncheni nchwo nko urundo bode mubwo mogaka tutigerete so no tutegete gosoa toikaransenere turategerera toigunga ki ninki abamura bo mugakoye bakumuboria no bore mubunga kibore no bwango no bwo mugakoye no bwo batagete komura tanga mumuro mwaba monene igakare komurwani omoreteira abantu mugondo omoreteira gusine bibago omoreteira gusine abantu bagocha bacha kure masare mete bagatugura kibando so tutagete kogenda kaka story ntu atokoye tegera chinsa mochonsi kurwabo ajebuno morigeria you make your own judgment kaka ntu tori kona chakine kyagara ntori bagambi ntu ntori koti gasi yaito no ko bae platform mongino yere sabuyeka bamura bamwe abona baro bakwane that from there ino bunaba gusi you make your own judgment wancho morigeria buna twachika kogotebia twikire chinsemo chia matutu kiria mokogoti egana tebu asaya kurukwa aiga asange mumanyite nyansiongo so eskimu notore mumanyite amaremo narema na indokoranga mangana narabira igumuchyo ya maremo na kyo nataka turategerera story turaje unga kiere nakibaba pia kwandigiria matuka mange sana na kuligiri but finally natokire pia mo akikorwa marieta samarieta gonkoro kwistangale kurulia mokogoti village atutu settlement scheme yes nkwangere sitenga mubwato muchando bw'oburema tweresa ngo muchando ninki muchando yo gochete buno mugakanya nakwete mugakanya ne garwarite corona mwisho 2021 abo twigwana na abana ba minto akapeni akagenda kisi chenere kero kili kiungwae akabera almost amatuko 21 enje na arwarite ka bono gonko genda komororo na Saturday ngaika the following day ngo jikogenda nkanyara bamuro bamwe batate ko murusyo gukikicha benta manyiti kero na kana kingo bokongu bugachakira abo yani bako murusi without your consent bako murusi without my consent bagotanga no manye no ubatebeti kubulindo murwire takwe gamba naba mako rualia bako gamba kero na buli mumuru yumu abaka magante ngayairire etogocha ko facilitate ujikomorora Wednesday abo kijabe ngomburi nkingu jikomorora konye onyentacha nale gojanyo le getandike kire busa ingire ngaga kwete na ijenku dio lingu jikomorora nalenge
ng'ayetiga ng'angocha kobole facilitated on Wednesday ogenda komorora ekero twakora admin bwe nyagetari agakana gento nkeo giatosinyira ekomoira kijabe so morwaire ntori gokora ki ntori komo discharge ekabe eriogi ekabe eburukana omwari mbamoira eyarenga on Sunday on Monday eshida abwate egatatuligwa konyobeire abwate obokong'u asende ekero natoma abana ekero twakwana omonasi ende yarengo esite eye egatutuliwa omogaka agacha on Tuesday akabaka on Tuesday on Wednesday oyo naende akamenya koimukia abagaka koruka atagete gocha n'abasikari bekenyoro abagaka bankamate bono seite storuete agatuma ekasi yaenerere chibirate arigi omonyagetari arigi n'abasikari bacha kumbwata ng'a nasiekeire omorwaire nyomba ekero bacha abasikari bakabura n'omonyagetari oyo ore gocha agakora ki akabura ntwatagete kona gotebia omorwaire ng'a mechando ki egenderete sika tukamoprepare nkagenda ase egete ngasaba wheelchair mosokeria gocha siko bacha komorora all of a sudden ekero anyora chigari chigocha abanto bagoika akarigeria korwa etirisari nyomba akabori nki kegenderete nkara bono riko bachire tigamotebi ng'a nki kegenderete ekero namotebi nki kegenderete akamenya koboria bono omomura oyo mwabo kimeti geta animation ane mochando tonyo mokwane kera bakatumuri akamenya kumbori ng'a rasugu ominto nki namokorerete agonchanda omura mwabo omonene osomoka omonene yaani akoreta abagaka bacha gokobwata mbare gocha barandora bamenya gotekana ata step inche gokware gonsiekera nyomba chisimi mbwata nare gwaka ng'anchu monkonye nanyorire obokong'u oreta abagaka komotebiri nabwabo moswati nare gechauri ari okorukwereni nyangeri nkamotigira omorwaire ero nyomba ngacha korora abageni abarende bachete siko batatebi ng'a ngikere ekero naba nkabaibire gwari siko bagaikaransa imprepare bari banga muna chianko agende guchie balcony ne wheelchair eria bachikokwanira guchioga atari gutirimbuka gocha inse aba bari namba mura mwabo barabu basoe nyomba ekero yaika igarara abagaka baria agatuma omoswati oyere ni nyangeri agachaka ndusika okomatebi genda orore nimaete ng'a bono esita nkorera are nkagenda nyomba agantebia tindi gosoka tindi gochiande onye bacha buna bacha kondora eward rete ebirogo nkaire ebirogo ebinyomba nkabanga imagine mpaka chiango chikamnyakani gochinyomba bagasoa nyomba sitokorara bakanyora uri nabari biya bakomanya kuburia yani igona bakwarenge ige report twaetwe ng'ago nyaregete esitago siekerete nyomba igonga nabakwarenge buya ogotaya abagaka abo baise moke ng'a inche nare gochandeka nyomba mwana onde taiyo nare gotoma ng'a ake esimi nyoka ogansiekerete abanto baminto mokore ki moche ekero omogaka oria agokwana igo amariga agaiteka bagasaba bagakwana bagakora agateima omura omwabo iga rasugu gwansumbuire akamotebia amagosa amatebete akamotebia oyo akamanya gwansa gwesagera ng'a ng'ori oria onye nabo igo tindi kogenda meeting yaito are kogenda anigo babwate meeting after this chimbori chianyenyirwe moino abwo bagende bachikoragera intwe tochie batwambusheti aiga moino ng'ai omomura omwabo onde okare moino igo chinyomba chia omogaka oire ngachire ibere lakini omomura omwabo bori okoturumagega no bachiete bakakora ki bakaragera bwaya moina ngochi moino okay ekero baragera oroche muna amang'ana atari kobora omonto akamenya koete report ng'a baragerete bagakora bagakaba bagadishi gukera omonto muna campaign yarenge 500 each bakabwati enchera bagakora ki bakagenda naende ekero baika bachikorora omorwaire naro orenge bosongo nario iyo asanya akabadish 1000 each bono muna obasani atari kobora omonto akaretera omorwaire amang'ana ayo akamoretera ona Wednesday botuko botuko tochete go disclose gotoikaransete akamenya koburi ng'ekero abanto abo bachete mbanchigeti ng'a inche bagocha korora
tari noe ne ritunda abantu baimugeti ng'a nomorwaire togochikorora tari noe nebesa ng'a ntokomanya egento ararie tiga totige ebesa eye iga egere omonto oyio akore ki agorerwa omong'ina oyo igo orengerereti ng'a abanto aba nkondora bachete and in fact inche ngoteba ng'a that's how okokwa kwaye gwachete egekogera obotuko obwo aramisi tatorareti nabarerete igo akona korera omwana oyio omwabo arasubu namosumbuire abana bamwabo ontasire tokoimoka tokomoira nyagetari agaika iga agasira omokutano oyo bagochicha batakire kurusia omogaka nyagetari bamwere kijabe bachire komoranka what was the motive kibatagete egento batagete pasha nere yare kona kogenda round twachete godiscover ng'a documents babwate batagete ababekere sei ekero banyoete ng'obere week ibare komorwania achi kobeka kichabe noe na egetora ase monto onde atakoreti ki atari because one of my children ekero arenge nyagetari rasubu oyo nachieto akamenya komotebia ng'a soka ngokwana tore nomogaka oyo omwana akanga omogaka akamenya komobori kiagosokera agekwana muno otagete gote noyo na agekwana muno okorete muno otagete ekaba akong'u kobekerwa egento eke esei omogaka akamotebia tiga ndagwena tumanya gokwana amang'ana ayo edocument ine yaki yarenge transfer yake ya oboremo borimoki oboremo atagete amwatere gochia moinari obo bachenjaneti atagete bono naende amwatere tochi bono oyo nere obwate taito twange history oboremo obo ng'aki oboremo obo igo bwarenge obwe chinyomba ibere father niro gabwate chinyomba ibere okay enyomba enke na enyomba enene enyomba enke igaterwa gochia moinaria na into togaterwa gocha omomura bwa enyomba enene okorwa gochia emisiorina noyanorera sugu bakaba chi admin egekogera nonya omong'ina oria moino oro akabeka omomura ntukonya moinari ndo omong'ina osirire kero baba chi admin bagachaka kobaga bakarosi mutation bagakora kero barosi mutation bakora oyo rasugu agateba ng'a inche igo ng'eire nkoboke maremu akamotebia egenda ona gopima oboreko otebe resi irenga okorete nkango sinyaria bono isecha manga isecha yabo getutu ng'aki bore resi ang'ana tokomente moina akagenda of course iga ang'aineretie gekoera chiake echinchire bo agateba gare resi by 6 acres basi bakabwata moinaria bakamoa 6 acres kero bamoa 6 acres mutation yarosiigwe 6 acres no bore mobore next no bwino bono bore moina bo igari orobagorori yes gochirogorari lakini tasogeti getunugo aka 6 acres as a compensation yo goichori boria bori bwanka okay ekero abo bwaba 6 acres na chia koegwa oyo muna boegwa akambonya kumuchencherie etaito etarachi gosoka oyo akabwaterania akarosi bwensi agachenjeri your husband now buna boeguga batarachi gokora succession akamoario kakamutenga bono chigosokera ni etaito di akamoa akamuchencheria obore gesabakwa bagachenjania obore mubwarenge gesabakwa bwarenge 6 acres gesabakwa bugetutu chachi mwaki bagendi ari okay akamoa obore mubwarenge 6 acres bwabwate chae 6500 bushes ne chikabiri twabigite round chikabiri 200 chialinga omugondo bone keramo akora obore mobako muchenjire bora ancestral land gosomo gako ugagurite igagurite akago pakete to dikere omugaka getori koru somebody ngare koru marani ali okay nero mone ti obore mo akero yanyu omukungu ndo sirete bono agataka komoiro oyo linda bono your brother oyo rasuwa akanyoma uria kamoa obole mombole nagwete gesonso ario mari moto siensemo konye nabekire materials chionsi cheiseni pake plan ye nyumba yarenge koroba ondo seti noire na akanire chibesa na kol ekera nyoro yako yumba agante itiga tomoye egero mukungu ria chikuru town agachirwa mbura ntu tukakura na kire ntu kikaera muna tomenyete igo mbija tomenyete bono umso your husband agatiga bori akamorea to bwa gesonso no akamomenterania akamomenterania siabire oyegera omukungu naria nachikomenya geko yatago urocho muswati otaun tagata kogenda lisabu akamoa okay nkamuburia matabori aina arusi tinyambari egari egontunde ngenje yonsi pake kogota na arusi agante yae mutigire nera ike kokonyeka akonyera abantu bae tari gucha kwagacha abande tari gucha kwagacha tiga kore kwirende
bono muno uria mutigerete bagakorana etaito tukaimokia tukaire bengi tukasabere loan tukachakire biashara busungari etaito muboriti neje bono buli mubonsi twabwaterani ikagende bengi bono kere gente kiabeire igo kiabeire it was on 25th April acha go ku June agacha March chi gatatu mutinyi omwanya rukayane no yalenga agacha April chi wiki isato tutara proceed gochiabo igento ngere twatiga magega bachenjani no mugako omoiro bole muboro siye enambe ya your husband bwabiro bwaino mugaka nero omoira mari maria mate chi document chi bakoretwo musache go sign atarasira ne chi agasiki bona abachire bafuchirie title muno ya kaitata yobole mubona ende yobole mo bapakitirie gochi 2017 igo babwate bona masakarayo na former disi ao likoro kwa muriti urenge nyaronde gaiga nero chite ko fichwe gente ke kokerosiri before mugaka atarasira bone document yebale kuna gweti transfer and what have you obatagete ko musign blindly bachikorosiri title deed enya bachikorosiri title deed enya forgetting that a matter title deed ne bengi kakolete ekare and there is no way orarosi new title deed without a matter title deed koirana echikorosi engen bono agatwara chitaito ichimuna bwatayo then kurwabo bono muna yana gocha igo mugaka osirire agansa mafurutano ngatabia bana banta batabere tiburonge bakombunia ngana kandi umusaje ta umugaka tatinde kugesieri igoro nkomotabinche gongokora asba egwili yomuse omuse gakandite mbera ende yonste basako bai bosiye nyumba echina agachire kero monta akoleki abe kumuinari agekora chinyumba echo at the end of the day ngutumika chire ngogocha gutumia chinyumba chibekire chimbera gesieri makamina baba sanyo bonsi bagacha abantu bagacha bagaka bange bakominanga stand farm ngabakaninga umugaga nali akoraki ona sobore mu bore contested isaria asa yiso mugaga eniri nekune tobore mu buo bono okay bono uyakamenya gutaka babike guchimete urusana rurimi nkomuboria inkieke bitoko mutugutera guchura sana turataka korosie mariamu ntugo toko chiko kobeka guchimete uyo mokaga soka ngongora bagaka no bali bagasoka ndama lakini rende nchenkale merali egaika baka disappear tindeka yango nere kurukugiria munyangao asuma aga kago tiri mukaria kamadenga nga mutigire ale muna okora ntugo chaga lakini mna nyasale moyo nkanyoro mpastor lindu byaga kono gotolemia finally pastor Mesa no mrumu awe nyombende ko pastor ku Alfred agachaka yata pastor Mesa aga break the ground bakalime mbera Alfred agakaraki agatenenera oyo mwabo bo Alfred ningo Alfred naro menyete embassy oyo mwabo mwalemu inyombenke mu pastor akerata abera gali bagatenena no mwana oyo mwabo moko karamel kokoro kwa Evans Bogonko nero tumete chibese chikaga chimbera Bogonko bono oyo mwabo nando muso oyo mwabo muse second last nero tumete chibese chikaga chimbera akari binde byansi bigokorura sugu ara guarantee distance mbali gocha no ena kero mugaka tindigetu no nyana marabara sugu itakate mbaluteti ko bagendete kuragera gocha muhina lakini ndu tokaranga iyo siyo kitu then akero bagenda akero beta abo bakamenya kuikaransa bagatebanga mbao gora metinye tatu batara firisika bakale bache gutuliki ino mutara firisika tukakole tatu tukakole ene tugike metinye sa bakanyoranga nkogendera atambe chibando njire nasimike to mugondo uyibona atagete uyibona ri contested 2 acres ekasita 2 acres na china nasimike to kanyora mugondo bwensi ore ekasita okay cheka ibere ko na china simikire ntobwate sukari na simikite chibande chiyo ni na bonda kwaro ki clip konye na dichi alenge to gusamba nchirachi kokonga mono bakanyora bono ntuliko genda asebali ntuliko baburi kende chibese chiri bairite 1.6 intutoka
Chini chia matanga. chia matanga chiasengererete tugatiga bakaria ekero chibande echi chiaika banyora ng'a ntori gokwana akareta abanto more than 50 bakarabi pi. That was which year? Oyarenge 2022 January. Okay. Bakarabi chibande echi bagaturutira gari gotira igo chikilipu nchiro ntutugachirigereri chibande Monto echi kareta abantu mu muromi no manene. oyira sugu barenge n'oyundo mokemaremu naba nachianke echi chiaye koruka bakarabi pi bale abantu bale balendete babwate chisimisi n'emiolo etieri ritari egosori bakareta bagatosiara nchengakani omwana tware goko mu mumuro monene ngamokani ncheti ntunduri guchikorwa nto giti batabire nche batagete kobutora omotu egento ogokora genda orike opi nchego nkogenda bwe chief nchiguchaka gokora succession ekera tinguchaka no gotegerera mang'ana vitineri omwana akagenda akarika opi it took 3 days tokorwania seginga nchimo gwitness egento gekorire abasikari tugacha konyora babete compromised report ya agirigacha ntubwate mugirigacha nachete akagwitness akarika agakora ekera akora twarike opi akaba summon dimanya agende ekoti agakora almost mitinyebera akona gokora muna atagete igaro omonto amanene agunkwarete agacha kogenda oro baadaye ekinde kingi akore tumoisonde kegoteba tindi monyene buri mubwo nere tari monyene buri mubwo bono ngakuminga chibando rende ng'osimegete Ige koti kateba nga mwensi babere onya kukurwani naye muntu tari obwate buri mubwabo bono no bwango bono kingo buri chibando ni chiangu buri muno bwabande twalimete chibando chiro ni chiangu kaitha bono buri mubwo botigare tobwe community ko sino bwango bo nkaja nkalema after year kebinte ebiko na kobaiko akamenya koleta abantu nalirori bagatosega segia akaleta turagita akalema agansa gusimeka chibando naende mwaka naende nalimite naende akaleta ekilipungo kworo kinda abantu abo bagocha mugondo igakoleta abantu more than 50 nemioro na makombe nechisimisi balendete nto basakogenda muisonde ko bachete ko bagocha kulima bakabachora itundu bali yanega na nyumba 10 ya kijauri ekara nyumba 10 egocha komanyanga tabwati ko toda tabwati taito bagansa gosaba mabera chibando na chichire mugondo ekara mare maya go chenchanigwa obo bwa chenchiri na buri bwa mate was there any written agreement ba okoranga ba chencha timna bamurwa ba mwabo chitaito ka go chiko taito iye go chiko chenchi agende ritari yaye in fact injira nyibwata no mwana na eta kanyiminyo kitaoni is there chipashe chinkamo kamata iminyoke pake union akaire chipashe chipake union chiarenge chitaito diti chiapo kitutu abune kwerende mo maremu akaimoka akapakagenda lansi bakachinja on the same day eriende gakoroki igacha bono gagotenga na iranire tio uchikurigereria green card ekero bonirie nekero bure side yo yarasu bono au itikema utio gakure nga naroneti etosinya igo bagoteba ngo buri mubwa mate abonire na your husband mwaka kiera abonetira sugui mate gokwairo monte gento turi guchikora kubwati ngasikia kobokorera batirende muna akoruchi material chiabo bonjari akwagachira chinyomba chirenka ibere ntorocho tatega tokona kobuli resources chio muntu nga ngikirinya le bakale gokora boy akarusima yani ekero mugaka muchinchiri oboremo akamokonyera ni paka chikokoto chiko chikokoto chonse konyana asombira amatobori amagena akamokonyera bono korengana naye nkimoko bunena bamura bami nakigesinyete because kuikira igo nonyene ringo gotabi ngo April 2050 njene chana ale gotara mugondari nachete ekeracha nkamotebie mu murumu abo no aleka akamboli ngo gochigotorugera tochikanye nkona gotale bakwana njetindi kona kobulinga inkiata gokora inde mugondo ekerati mboka gocha akarugerwa akaragera omwana one nyeruke nene no aringe akabarugera ekerabarugera oyora sugu na tebeti maremu nga turi kongo buri muburi uri akamatega ira ni bintu biri byane byonsi nkoruseri buri mubwa no bokorete no buri ayikachungira ni byane mina byale nko ebintu byao
yani basarie diri eri baigwananite bono kero montera no bure mubwa kero montaire no bure oyera no bono rira ne bure amare maikera guchenja ni umwaka kiorenge orenge tu bano na bondoche umwana urayole bya lakini na bondoche nga it was around 2 ekera mo kind lands mo gosoki documents to bwate green card ne ge kor kuna marima a change kera mo gosoki green card kia gangi ye kor ke koro bado bole mono bwa Steven Ngaro gamba oyoro mogako maatirende maate igo bono umuntu ogulita akoro kuboma umuntu rasugwa onete gakoro kuboma yes ekero twagenda tuji bono chibando saliria baburukanirie batagete goto Kenya tukagenda bono ownership egere tuji kumanya nga green card ye nkiere metinyeri batoyete yaerire bakana kominyokia ebinto bakiba gotemba ne green card nga nebwate pending mutation tukatanga goiko August tukarusia search eyo tukakora bakatolina ye green card ekero bamanyite nga nkiga gokorwa no morand register ule kuru kumutua ekero twarusia August omonto agatebinga there is something fishy tukanyoreria tano bali kate na politikaite koberi omogaka ngatebi omwana nga gache green card ye mine search eyo mutinyo nane tojo kule June mutinyo nane tuoyirie search ya totebiri bole mo bole intact ekera acha kogendo it was September October akalinwe search ye green card ani mutu ojo konyoba kire siminga omongino oli mwaro gete balimo tato mo mwana ocha gokore search ekero bamatete nga igatugutete death certificate torosari eyo dirio mogaka kwite gabete balimo ekina kibale gutari chiavisi ena bete balimo timanyite sina begete death certificate green card kia gankoro kikere the new title deed yo balimo ya na onyena kero twagenete koti koligi ownership litangani gatebetio mo chachinga na bwate title deed na chipikoni nchibe kiro mugondo uyu ekoti gatapaka mugondo tugitoma tena bwate title deed nari getenga na bwate title deed to ika mugondo aria agakana nganje timbwati title to kuligira ndinde iliate beta bwate 702 ngayachiete no muchachi uri okoranga na manyete nga ingikere akatebege nteke ngoge koranda akagenda guseiso chitaga kwa gusimuswati umwa and after some time naende gusingu kwete so gekanago suka finally to request omurand register acha go testify ubule mobunga kibole kero omurand register acha akabatebye nambe 702 television asitaiya gokoraki egwapia obulemo botigaite koba 641 wa Steven Ngaro gamba and buli charged na cooperative bank but we know asinge jokonyo muchachi atebiwe atebiwe ekero twasaba togosaba proceedings ebinto mbire ba omitetie ekero bali kona goto twist igatoka lende ngatabwati title boni gamuna togokwana iga is up and down ngekoti yatebire nga ewo bolemo achikuya discharge ku cooperative bank arete title deed echa komubagira 702 bona abwate ebo wisho bono gago tuminyokia amantago ande na taleterete bibago bigata ibinto byitorogora bigaturuta magena bigatokori gasyo gukumi igobora totebige ntomuko bunana your brother no bole mago to bole na barategerera nyore story ingi kwara komotebi obulemo omugaka oli gakwete ne report eriga ngira ne ebintu byane byonse nko bulemo bwa no bakorata no bule and we still stand firm onyo gotoira ne ebintu biri byalenge bonchali no bulemo bo gakalege sie kabuna bwalenge ne chairi buna asimegete obulemo bwa yembora no bule igonko genda muruseri mubagere bano maite nguta kumubagera muna mumurone igo aye egento gyokankeringa kyonye gategete obulemo obo aira ni obwage sonso na materials chiarengo no bubonda akoiraneria angiraneria omutigero obo muruseri obulemo bwa 6 acres yitibwati shida okay ekogera kurwabwe ebintu byakolekire otewe ebintu byakolekire igotama ebintu agendete gokora gotama ntori korara obangi bere sese chemanisha pati nganayo
abantu abagutumika chacha ari ngare abantu agutumika na abama isa ruguru magega na beire ngokwana no mugambi obotiso the fairly people agotumia ochire gukanya bwoya aba musinyire omugambi oito oyo sobonere muna togokura na baigwete there is no single day kererio ya rueta agacha koigunga eriogi ne eria kimwabe komuchi igagoteba ng'abumba bwate serikali yabe kubagambira ebine byabo nkotibire tana gocha lakini awe sema ende muna there is a day na mwakirite simio lenye nyando chibiri goraria aniko nyoyo mwakire ngango chande kurabia no akirwe simitokora to respond lakini akarongo mwakire simia gankani oyu bare ko maganda inga rirumuna gwaka konyo akirwe simi that's why atakora taki atatakete ko gwaten oyo rano mo chief wese no mo assistant chief ngana yo moiso totarakora ngana yo moiso ne linga ababura katochandekire tali yoyo ababura ka mo especially scheme bachandekire ekisa keliko igwetekera mbauti moisonde mbora epale risi mukonye moisire kuikanya ronde obuli mubonirio mukungunyene no ale musaje okure agotagurigwa atamanyeti nkikegendete but intwe we are like to know nga inkikiagenderete obo bembori akorete agokora immediately after mumuru mwa bakorire asiri tairaneti achagotorora nga kimogenderete igukonye stwa ikiri bintu na mumuru mintu igachagite se ikurusuko konyo mugako watarasira mwana gutwara kuoma na kondo wese nonye no era gatebinga February alenga aligocha na igugo nkoinoka na aligoinoka saa 11 ni chai ngara sugunacha ntwarusi chingo na bwate project yichingo ntwarusi ngoko twakora twamanyenyera nyeroka no yalenga engaki yonsiga agacha kuru ko yalenga 23rd February na rwate ni bwate sukali umungina umugaka kangira tenweki ekliniki so guchakira kurwabu machi gocha epiri igale gocha at least omutinyi gatatu kane kiri week no mojo koro ene pick up yaye ina agale gocha onyenyeru chingoko chiane oroche amatuka yonsi chingoko chiane chiale konyenywa njale ko bese yenye ntwe igwana senale koranga ki chingoko ne chiane project ne yane chagite lakini umwana mino gwakara kwa nyenyera omugako yo maremu odale ko happen kurwara ale go happen ko banchara igale go so isto ya nurus chibando orusinda gero kora omuirira ototiga omugorera mariogo ochikonyu ochikomara bono tindo chinga inkiki ale kogera aike to this extent abana bamwe bakure baerire agoturwanie se omurami no barenga bono batigarite bare moyo batigarite batatu amanere abandi babere barabonge bari oyo mwaye nereyo noli undi nalisi mwanyole kokotogesie abana abagansa gwe distance kurwa story abami no ekero oyo mokena achitagacha tuchino alenge Kenya na achitagacha agandeitiganda abusa na incha sabagini bagocha kobera and ekero esegiye kurwana oyo mokera gagokana nje no moke tigaba nene bana gogoraki bana kurwana gwe distance kurwororo and in case of any obobe brato kegatia umuntu omobe ndasu igakorubwoye orojo cha koini site and even there before ekera nganyete guchika ngina nje na mubwata agankania asugo na moya ni guchika obule mubuli bobone na bobe bunu borabe ndeta mukuna ere tigakoreke agendeka akarwara ngamuire bwone nabwate biasara ali ngenye mission yali ensemo still akaini 60 ekera yigite ko na mubulitiga bono ko na gonto manga timbase gwatera sugu ali yo komwatera akobwatie utagite kongemba njenja guitwe kerota yo agante biga okwane tokwana I know your husband no mwabali lakini digango te biga ekere gintu kiale ko bakirikire kurusho gakanda ngeringa mokogoti tigango te okwane tokwana injina atebire asuguta basa kurusecha aichero gurukubasarania naende gonko kwana mangana ya paka karon kwetende mbera iye itis mongina ne mbera molembo bolis thank you so much mwana bia mwana sana bia mwana asante bia mwana sabot mwancho murigereria obusongo vibes network kaka omongina Esther na tomogano
ogoteba ng'a mumromo abo mugakoye nyagosira nigakare kumurwaniriria oboremo obwo nyagosira bachenchanete na mumuro yo mwabo kumurwaniriria akaba very specific agateba ng'omonto kumurwaniriria oboremo obwo igakuru kumugakarasugu rituko rya rero twakirwe ikachinseme chiga chiabo getutu ya north erinde rikomerana no mugakarasugu kumuboria igoro ya mangana ya twerera soboronge ngaki mukamu muromo abo no bamaye nago kwana kwegweta goteba ng'a maremo garenga atatu boremo abamo go bwarenga ari gesonso no boremo bonde bwarenge gosengai sieka oboremo bonde ni gari stwachiete agateba ng'a mugakoye igachenchire tio mugakarasugu amarema yabere akuruku bwagesieka no bwasuneka erinde rya motigere bori bokare skimu bakaigwana ono mungina akwalejinga later on rasugu oni rya marema yasuneka no bwagesieka bona naende ochira naende aiganya nsiongo nanda atagete ko uro mungino bori muboria bachenchane tuno mugakoye mugakarasugu no ari matutu mugakarasugu no araiga. Let's hear from the horse's mouth. Mugaka. Amarema yanga kiare. Ikiagero mungina agoteba ng'a ekero mugako yakure nandi kwa muchakire segi yokumuneririo oboremo mwachenjate na mumromino. Twereranga so wikerano. Amarema ya tatu ng'a kiarenge ng'a kimwana na mumromino naende naye kwao neti ng'a kimwachenjaneti mwegete mukairanirani. Tweresanga so winga amarema yanga kiare. Amangana ya musbatu ya ukwana. Amaremo twachenjaneti na mumromino. Yes. 2002. 2002, within a short time, when we go to introduce him and my family, into a consult family, it was okay. One can only mention here and the cabana to another and nobody move on to talk agenda, no Wagisieka, nobody move on them, Bode Sunekaga sons. Yes. Banga at the room, ndiko baeresa wetani ya wukuna na kwanita bagante birani ebinte birani na gwate chitaito kobo. Yes. Irania obuno buri mu bwe sokoro ntori ko chenja buri no bwe sokoro tinki ndinga nyora no aba muraba minto bakire bante biriri mwakorita maboso mwari kurato ko tobori nkamuiraniria my brother nkamuiraniria immediately. I can't recall the date. Now I told you 2002. Ekerona mwa agenda nchenka musaini lie bintu bya ya koraki akaira. Lakini ekamana koire ngaki erego chenche wo chapu asende. Mpaka 2004 ekero to go tumubolinga ekero to nyora egento ke koruka se ase chigaseti nga nkoba baire not before chigaseti ekero to go check kumubolinga otago to chenjerie egente omukumbu oyo garengo asukume to mugako ya so much kali como aibaga akore mune na to abegete akaba hostile na my brother akaba okumuigwira ake wone kero to wikanga obuli mu botatagiti ko chenjia tukarangiria abagaka kuruka abagaka banene enambe nene yarengo abagaka abange bakuri abagaka banene bali ba chianko chitu chose my brothers sisters no baringi bone kero to wika to ikaranzira baka barororo mungino minter ko noro siri ekero to go taka ko kwana musfati utajiti agera kabera sabete mungino no akorete no aringi. Yes. Bone to ikaranzira baka bakamotevinga iraneria rasugu obori mobwaye burana koete bintu agaitaba bwira moiraniri bintu byaye agaitaba tugasainira ni ebintu ebinsa wo bibiko yanda bona se Lands. Lands. Yes.
ekero twasainanire omwana oye no aikaransite omuroye okuru kwochogo agasoka iga uchi muno agasoka ikiara ntwara kwena korigeri ngo mwana nkia bwate akagenda gatebingina nga mama obori muboria tata bachenjanite na rasugu oirane ire rasugu obori ntubone ntutorote kiogotogosa onye kwagende turugurari ukarigeri obori mugori koruruguru naboroche enyombe eri yane enyaga titari yo mukori emirimo ne yo kobeka no en tools chigokora emirimo gotorote utambukire gocha igabwata omoro koboko no mumuro yo murusia igaba ukomotebia igabwate obuta nechinsara lakini umwana oyo konyotera tamanyiti okuruta chinsara ngendoki igabwate tega chiguto odikoruta nande chiaganda uchie nsemu omukungu yakama kumukie akaringa chianga asaba isabiara akuminyoka kurwaria chiatwa paka stu karasta ilio mugaka moyare mugako mitote yo mugaka kwete 75 yani mugaka oye mugaka mugako chito kuchuzi omukungu yakama ko takanyanga ke konyarekana ngasuka chiatwa iberega imboringa inkyukuminyokera gocha asaba gaka bari baho akangepe nsemo agaja koraga umusacho ainga leraye orora sogoso tuko kumina inga cyumukungu ya cyane ke runde kenene abagaka ubaga cyaruka uja cindagira cyabe kiro bakabwatindira bakora abantu bakitekuri nabe kenyuri kigito mia hariye kenyuri ke bari banka adiro gureskimu muna baikaransaria bakamnyoka egondo chenyombe eri abekwe eriyo kirigo soko jiguru kai bakayesamba bakayebeka umuriro bono utagoira kibando cyari mugondo ni kwawo kimuna kibando kirikiraria nabona asumugete kibando renda akaigorera cyombe cyayi kigakora kigaso wongo kumnyoka ati to tanga na bamura bandi bamito bakakana tiga mo sako genda mo tigatiri tigenyombe yeyi tokarwa ndo kakora tukatiga muna baka batotebi muna nyasaka akabangete enyombe yewe yarenge erosiri yagakire na kuto amaroba rende yamaroba techieti koyebwa ate esare ko chigorari maroba ari techieti koyala kwala umuriro koreki otire tugatigera awo tugatabie mu muno mitonga aiga mangana ta ko berbi muka togenda tukaimoka tugacha busonga agacha paka nabwate enamba akabero ororo mpaka bone njira baje tukuna ko irana rana bwato boka umukungu ina aberete kando patali no mugakoye oboete kogenda nyumba era kataga to process eri ebinte process through lands tukaewe concept kiregento bono goto kogenda nyamira ko chencha ina bete late atoire ebintu biria nkaba late matuka aberi ando mukungu yo akamoira akamarko enda akakubwata akarusie kwendelie kwende caution yeri ali on the spot wane kote ya boltina nkintu kieke korusiwa aende immediately chibasi yakora kya ruo akagenda akarusie caution bakaire loan ya 2 million arbono tingu manga inko bakot konya cha ba iru ikyaire gente kyabete yani within a short time agatumike title deed bono yo buri muri kwa mtu akaenda akawe loan 2 million oyo akora igono mukungu bonsi no musacho arbono muna baga mangite bono whatever might have happened it took time for us kumanyanga inki kege enderete further than here
tukaja konyora teri service the loan ni moirete a court kisi. I wanted to arrest him. Nkomo boria ayendu yangu mbura no sainitie bintebi kwa ikire kwa nkiri Nyamira na ikire ororo tuarte bunga to ego chenjia ikiagera kwendo boli mobo eroni yakorire ya bwadiru tugatiga my brother akarira sende etoli nabamura bande baminto tainga nije gwekande toli nabamura baminto and some uncles but ready to testify in continuing again taking a get kogenda yo akante mbra no ma eten kene mu director and ko ngoro bosoku ko mu wori bosoku ngo kwambo rubi ekyara gwa korire mintu maminje no twakorete no twakorete ntige ekesi eketo to getike ekyara igalo that was criminal in service eloni yeye ebintu byao koreke onyore bona manyinga yeke nyumba umwana ominto nkaroi gare driven no munno yoye nkamutiga tukaganya koreke a service instead of doing service I don't know what happened na bongo kolentera chi document ejo bakagenda ebengi ekiba kore todo trotini director ya ring bakarusia etaito ditioro etaito ditiye ekama kogenda lands Nyamira no nyine kotinja voliti na ki ngaki etaito egento document yekurwe bengi no nyine karatasi ekoro kinga tuaye release litakora tiki teyo etaito didi abono babwatirete loan libono babwatirete loan teyo akagenda Nyamira whatever they did no ino muntu rengo land registro yo rengo igo baso agetumne karatasi ko bagasariria bakabeke bakamwa engao a new title deed etaito deed yo gende wendo demand for it na be oru akiri the past title deed chinamba cha intikorete nchiro na ndi nya chinamba cha intikorete nchiro bakaya igo baka stop from servicing the loan equally no ine kwende ebengi techie tiko bwatia ngabo chibasi chabo ngakitikorete na chiri muna toko wako sabukotini muna chiarenge 200 I mean 2 million achia sugete chikaba 4 million ne chimianchi kale guru ba obone mutachi na boritinga ngakebengi etariko godimandi chibasi chabo bakachikorike ligenteke bakachimunga kibakorete na kiki arenge lakini ejaje concentrate na no musipati ori abegete ekinanga na mugulire gentoki obole abono ekero ko chikorike ria transaction chiabo obo korambole bwakorire kurwa se ebengi noyu na abaiga. Now, to the point, in 2004, oti repaka also kuligeria kero obuoma aire to bori mobu ororo mwaka aire ene green card ya inyi bwadi ayorora se buoma kari ai engakiro le de bora nda tongerese green card ya pole pole to you understand ene ikwanga ritangani obore mobogo bobwate James Ogamba na Arnold Rasugu. James Ogamba inche na my brother ni tutenenete bintu bye obuno bwama tutubona tukukwanira na ebintu bintu byonse no ine bibira paka ruguru inu mwabege tubona chi admin okay yeah ikobonekera mwabe ku chi admin later on
on tarehe 25 mutinyo kominomo 2002 because by tarehe 22 mutinyo kominomo 2002 inu mwaringeji admin Paka bone. aya eka tarehe 25 that is like 3 days after mutinyo kominomo the same year Stephen Ngare Ogamba ngakiaje toko bono Stephen Ngare Ogamba bono is the owner of that land ye bono yawo chikonga bono. okay Na ye kaorokia osotini mboka aigandiri kwa muira ni bono borimo tinda mwira ni. okay Follow de kwende ipakanze. aya tarehe 26 that is like the following day yo mutinyo yo etaito didi ekaruhegwa Nere bono angete bono. o yani igo ekera mwachenjanete oborimo obo erakaenda aga process ye title deed Akanga agakoa aha nenje na moyete once uri mugwane mbwarenge bware nkamo wakonyora ntura abo weka kero montaño ore title deed yae lakini erebo na ria kito ko process eyi ya ne uri muguri bwane 8 acres no bwa ya 16 acres akabo bwatani ukaba 24 bokabo bomo 24 acres agasokia title deed ya ye bono eskimu nere yesogeta teri ya ruguru gendere obono buri mubo obono bwagesieka buno bwagisieka ntege to bwa kwerende obwa matutu one kimuna ni na moete igo singe tkonyo tutora bekera na bintu munebi iga agende tera tukamo consent akagenda ne ya matutu matutu settlement scheme ekwerende eye egirini kadi yeke ikene kia matutu matutu settlement scheme okay continue bano goje bono nakinata kotwere sapo nakinata kotobeke boronge ngaki mwabere chi admin igora taribo ekera mwabere chi admin igora asobore mu bwensi kerege to no inge to gende family everything taribo aya mwaikire mwatirwo boremo lakini mubwate title deed mwatirwo boremo kero mumura irwo boremo bwanye aya aye kwa irwe itekas taribo aya mumuromi ino oiru 16 acres mwachenja niri oboremo okoire oboremo bwasuneka no bwa gesieka aye kwa mutigeire bori bono 8 acres abo bekerani amo abo bwaya aborosi taribo okay bono ekero kwa mutigeire etaito didi yerure gatia nero nataka komanyanga etaito didi yengoye ire PO box yasogetigwe tarehe 26 mutinyo kominomo 2002 mbara Stephen Ogamba lindo kwa hiyo Stephen Ogamba bono rosire etaito didi yaye ya eka 16 na eka 8 yabeire yemo okay tarengo mutindi asogati the phone day igarenge na bwate chinjira chia ya kwenda ari utene na gento kya koraki kiarosi egento kya mo stop it that ko rusie boundary eri kwaro charia immediately tu amwiranete tachie tuko kani tunga to saria orumebe kwa ngwaro joro bero no ari paka mate paka ruguru bano tatiko mukungu oyo ochire gusari buri bwa ruguru kabikira maisani enyumba yaye gatinna soro bebe nero yache to kwanya urube buru bono dirga weta otigoro rotirera bono akachia gasari ruguraria akaruti no ene sengenge na begeto kere bintu na begeto era akagendera akore bintu bono tingo mesuno bantaine no mugako iba ikwetanete abukere yo okay aya bono kurwabwo togacha tarehe 27 bona abu tugatuma tugacha 2004 caution nere bekira caution by Esther Nyabate eli bono igure nga ebori mobungo tiko chenchi gubore mokungu ya kamyoka ko bekeko caution ekero to kumyoka kwenda ko beke caution amini ko genda kuchenja tukanyore caution ne korteki nero mwaka kia sabete loan 2004 so inkigia inkigia tangete your brother eri 2002 takwira ndi oborimo mbono bakora mukaya musumete bono bakaba abante mekora yani gokora ebintu mukaya nero mu direct chenjira gete paka brother
I cannot say I was confused. Think kiarenge. So they were playing games regarding nobody more. Bono na kia kivon oroje muka ene ero vegete caution yawo. Na kia ko vegete caution no musati wa yoro. Na ina kende kionsi kiarengo na deni ya mondo njarengo. Na kia ko vegete caution. Mukungu ta yom musati. To kwe woni na kimuka ko vegete caution. So ekwerende aiga 2002 mugakira for 2 years. Mugenderete ko matebinga irani bintu byara sugu akana go enda dildaring nadi okora e caution ni nkyo kagerete yabekire tuna Esther after 2 years what she was doing no musbato ne baba na bari kini aso ko bintu byo bokora ine njira ya mari uto kutanga muntu ndi kwanzi kwenda kuno kutinsi to konyoro igure nga uri mo bonkwera ni gunde okay akamnyoka akabeke caution mo basa gukora any transaction okay bon kwa igura bone kraba Russia immediately kwende gakora elonia kaibo ya 2 million if you can see the same date with draw agentare ine mutinyo komi 2004 aka withdraw a caution korengana ni green card yake ne bairego aya yende bonorenga India irete elonia the same date na ndetare ine akaire loan umutinyo komi charged to the Cooperative Bank of Kenya Limited to secure a loan of 2 million not rights under section 10 okay kwa yule bon akaira orusirie kwende caution yeyo ne loan yeyo oyeirire on the very day mbono ntuma etio senyamira kinyorete usengaki so egebintebi eloni ya akubwata so that omoga kataika go chenchire buri mubori etokinga mbwate into ke gotanga kere na bakorete kwanyugure bono oyo no mukungu oyo korteiga na andikara ko ire roni yeye igo bari no mukungu oyo that the determination diabunga ne roirete eroni akaira 2 million ekara ko rebinte bi moga bado moyale moya osenere bari kom omoga ko jako so osira 2021 yes bono egento getange to mogaka takwira ndi ubore mu bwao because korengana ne green card yake ekara mo chenchane ti ubore mobo he went for the title deed almost immediately igagente immediately na inchen kamuira ne almost immediately the same about 2 days bono nkamwa kamusaine libintu bya nkamwa gendo se okoreki o yuri ongiraneri egento kiara gutango mugaka aya korengana okora kwa utakwira ne ubore mobo ninki ne roni ne chikosho ni because what was the issue I think me baba eloni bon tro cho ire ntar ko sabes to ko chenche to ko ikako rente gentekyo until kwa clear eloni kwa yura bon yes bono agakore genteki intentionally na mukaye ne birenge imbiringa bantange tinyora gendoki tinyoro buru okay inere egento babe gitaria na mumuroyo minto aka take time go service the loan nja tangasi tuchinga seti eringo takumwira kotini aga bleed nenche nkaranga omwana oyo minto tingo muzalirie rieta tigakoreki tiga service the loan angina ni bintu bia biana akara to kanyete paka bono iga injengo ta discover nga mumuroyo tari go service alone ekambera ubuya nkamanya date none eri tuka chenche tie arusi tie bengi akakobeke kwende ngao uruacha bano rusie kwende rie taito eri arengo ochiro arentire taito na ndi bonto bonya kuboninga kente ke servicing of the loan tira korwa inene wetara kana kore ekwende ya rule ko bengi ngore ko suppose ko complaining document ya sire ko bengi kwa makonyore oyonere ochieta kagenda kwende aka apply for a new loan I mean a new title tayebengi ajeto ko bori kwende ekagenda bakayebeka ikagenda 3 months ma to tabu at interest chinde chonsi
tubwati ngani munyagento ketengo koreka na ikara egento 3 months chikaeta complain ende jakoreki njatoka bakamwa a new title I mean title a title yumne ko ruwe unonya land there is no document ya moeta akamaya kogenda Safaricom akachiko what kwende igarweta akagende lands akabeke kwende katangaza kurworo akaegwita ito etaito ene ero bone kuboru kuno inkotini nga produce etaito yabura umukungu ine ero yebwate na mpaka bone wane ero koreteki oyebwate so let them produce etaito eye sirete la dog nga kyura gande be njuru shege ento mburuma ete anything you ire toro for safe custody iyen kachibe sokoleteki chiba chirali nga kichiba sitira sire kuruwe bengi omondo ko chibusto taitego teba ne document yeye yes ne ruweto mundo teyo ko wewe kuruwe bengi nga twarili sirie taitoi etaito yekro ya vete released bakagenda bono land to jimba bwatien document wako ko show land singa ya vete released bakagenda lands nere kama ko release bakama kama ko bano okay oria kati kutangaza muna nenge to yasira ko nyumba tainga kiasira ko land si etaito hiyo no ene copy ende yose ko tiki tediadi kama ko kutangazwa 3 months na chibakurwa ekero chia expire muntu ta complain iti bakaishuta etaito nere yero robono iga okay nkwere tore matutu naende once more tigatura ruororo amare mayo chencheirie ayasuneka no bonde bwagisieka amare maya umongina Esther agotebanga ni gone ti amare maya gutumeke kebande kya mumurumbi bono omuntu orio bogorete moyari mukaye moyari buragenda umubulinga ngakyo ngokone letigai omaye to muswati oni ane nona ikran staff nan kan stay that's 2002 yes and 2022 so 2022 after the brother yes 6 months igon de gesona mani kwa kebesi tini kwa foi kubwata simi ende onse gote mana ko tanga ntu produce ID to wakira ngaki nota kirisi matutu mangana na ri gai goto to muri makwaso kimbwata na to kan exchange na ba CID abo finally back me ondenga if you are not coming otogote tokobeke chipengo tokorente baka egente kinge dugo tegerera nti kweboringa makoso kinka bwate ndwana ko otana na muntu timbu atikento kya muntu ekame kinka ruwa nka kira my brothers tokagenda paka ororo matutu mana ko bori wanga nkabate ngani kire ano dirasugo gambo mwarangerie na kiomenya to mu bwa bande ne kifua kumuburi mu bwa bande borobyo ngome to burimo istangale na chite gaiga o reportiri ibu munomenya to mu bwa ngamukani yaya nkabaye explanation ngake marima yakoleteki ali yani kabatenga ni mbwate documents to support what I've told you bono rangedi muswati oyo because litukeli na ata atale ngawe ngangota ngotanda murangeli litukeli to wota tonyorana tukabeke date ya lengo on Saturday nkarwa igana abantu ba minto ne ki document ye kina bwate abadi ya matutu she didn't come bali ba kumurangeli ta show up bakasoma ebinte bikogenda mune bratembe keregento bakagenda paka ikaba kamatenga ngomurangiri to the second round anyo oferi to dismiss mangana ya kamate ya to dismiss iko murangiri personal ya koreki acha
itokirete ng'ani gotogendete kukanya nyore samas kurwa high court onsoereire kino otigireke ongirire Nyamira lakini aba basiaidia bambakieti gotiga bakamara konchaka komboria ng'a totebi ng'a kyobori mubore nkaba these documents bakamanya gutaka kubwati bakabwatia one on by one bakagenda paka lands kwamine ali kwende land board matutu amini kichauri bakakora boka without my presence bakanyora what they wanted bakama koimuka kurwa rari naende bakama gocha bandi bakandangiri bono bakombwata munari busio okibono gocha koligia aba bantu aba bali mata to confirm nga ubo maene ubo limuni inche nkortiki munaba tebeti baka tukagenda na barabo bonchio itinyo manyeti lakini rende tukana kobori tuwaiko baraba sigari babiri oriyo monene noyo kumubwati goto wai kaisiko mu tukanya no muswati oroni oibwoma ni mu manyete na igarenge treasurer ya nat kisi branch obe konyoruku okuri umungi no akorete no ali tubatigadi watu bakikana tumukungu oriaga panic so much nkikyagera abantu abata abale tari manyeti onda asitura abantu aba basigari babere na inche tamanyeti muntu ndi bakanza kumubori omuntu bakara akatoa ibirugu wekanza umuri moto maite ngaya intwe nabasigari otwarwe ya sakuru kumatutu tuate kubwati ringana tondoka nubu maine tutate konyora kurwa asuru mugaka ngayare mwaka nasire numanyete iguru ya oburi mubure obubwa oria ambuo ngaya twagurite mwaimu agurite kuru twagurite umuntu kuru Steven Ngaro gamba ai numanyete ya timu manyete agakana takumanyete tamanyete kwana kamorandi ya tinana kamorandi ngakikwa mwa korito oburi mu agateba oburi mu bona ina inche na jete nkarigia eloni ya 400,000 no mugaka ona karigia 300,000 tikaba 700,000 togai karanza utenera kwante wukisi tokarika agreement tukamwachwesa 700,000 akamana korente sera agree no to yo nyorete buete yi bali keranite na ngai na woma yani woma na muromi bona graba ba nyore gwerende yo na ndi muna kwoti ne kibese na pochirega osikari bali baga bagateba nga okay mungu twaigure to sikubulinga no mutwa to koura intuni investigation to koreke twabwate watotebi bakarwa a copy ye sale agreement eyu tokarwo leitiga bagateba nga wono to kugenda lunch next week ninge Friday next week to take bokoreke korore bintebi bakagendo bakakonfirm ebintebi binge na bati idibaretete ebuna birege biga na bati bakorete baretete bagatokonya kumanya ebintebi bagatokonya kotoro kikurwa land Nyamira kijauri na abati bakorete baretete so akama buribona akafoidi emangana abakwenda abasiaidi agateba ngana aba compromise bono riete yuko ria maki na kia gutumia akagenda when high court rende tukagenda nimbo ato mwadi pakati tutaragenda high court igo obure muboko rukunga bwagesieka Momurumi no netie no agreement bakero abantu agreement nako yoro agreement nero
naende umuntu inarerete akatenga mota tukongurobole igairete nga ntage tubuire kurwa asabari. Okay. Obuli mubwasune kalenda. Sone the same thing. Inche twakora nituna na moete iga kamusaineri akagenda bono it was within himself abali baholete. Nabona kero kike kogenda paka basia idimba chete lunch bakarenta chi green card. Chiko state ina kiakolete na korugorono boro botambi sana. Bantu bata paka agata kangoneri ngata nkamwiraneri akaoneri webono roro. Tinche tukona kokore fola abunga inkigere nje na moite bintu bya ya kore nje na kanyetanga bintu bya ago claim nga material sinjiri cyari ngasobora mbwasuneka kwere tokagakira buwo muboriga ekeronko borio bintu bimwaka kyoroche bintu bitone ebintu 2002 ebinde 204 kwanyo mwaka ali moyo no mukungu okokanya paka kaamo kaka kwacha komboringa naho ni bintu bya ekerona ari uri musacho yako musacho yo yako ako irako kurwa sende tari go demanding bintu bya nganga ibire. Okay. One wrote 2004-5 around so back 2022-21 mwa kwa ina yako reteki na ya kwete emiaka ne erengeri waoni die binte wa atari kombori in between. She claims inga maremaya nayo yaonetie utumeke kebande kyo mugakoye naki yari konyarika karo mugakare moyo tumeke na ingo kenyora ayo to get the kinkere applicable nga kinko bwata and why was I doing that kingo kore na moire bintu biaye na de no ino ko genda wo kwa mugondo yunje na jeto konda gutacho wa mwaka kiyo brother walite 2001 and a very short period 2001 nadia brother walite ama tukama ko okuri 2001 to 2021 21 sorry 2021 so igekera marema yonsi ebinte bigokorwa your brother moyare alebuya akorengereria ari soba alebuya naenda ndoche naenda akurwanie enchera akane male madeni aya anyori kibese anyori ebintu byaye na injangira nile ebintu byane na renge sorry of whatever he was doing na inje no muntu na renge patient na are go pressure my brother as a family yetu twanje ine so paka bono iga bono tukamwa room koti emuchete karo mugakasirire nero ngirete koti ni tainje nje tina renge kwenda koti ngingu tikokora koti nje ni timo soereti nere nawe tengo basi idu bakandanga karati gekyo ruling nerera eye ya 2020 na ronta gete ko manyanga ki totaragenda ororo ndagete ndaye manyanga ekineke ruling ya kolire mwaka ki chiete koti mbora 2022 okay tigere go bonongo ja tororo so esta agoteba umugako ya karuwarire aye na bomura ba mino motemete kogenda kumurusi nyagitari ase chinguru goteka kumuire nyagitari engao asugo kagera goteba ngamu abwata masakara mu ategete kwenda sainie ekera ruwarite ayeruoti mumuro mino ruwarire kisi ya renge oronga no emadio kota korete taringo mumuro ruwa na kwa mumuro mino ruwarire mukaye moko mutigera makore kwe ya wikatoteme so we went there as brothers wonkorangeri gukorwa e brother ya rwarite munembe koeta embe goeta nchinkana renge taimonongo so guru na ruwa na genda wonkorangeri wa nga Stephen mtuto kumuruka pingo guru orwarire ni nchuango to rorenga tutoko banga arusiwa airwe asene kitari engia ati wokorek ati ko weni bono inje ngapani kikurwanga umburwa ire kyo bwacha andi atageiro nge kibwaba yo tokama koimoka kurwa nkagenda my brother ondinare
asirite nse kokwatia mang'ana ayo nkoro kino ine ebinto ebio nyendiri timati osembira igototebiria amang'ana amakong'u nkaimuka korwa my younger brother stable brother togaika bosongo nche ngaika noiyagaja togas manyang'adi nasare kotonga corona nekorete ki lakini we were allowed to Gakiri by the way corona ya 2021 togaikaransa ase waiting room waiting kwende aliga corridor iliga nani nabutwara ngini chenea na my brother oyonde okorukwa liga obakari kichabe bakoligia asiba kumobeka banyoriro asiba kumuira bakaenda Kenyatta asakabura lakini bakanyora kichabe neroro naenda abasungu balia nabo bari bagokora ng'obumaine bakore okogweni bakagenda na my brother onde oyobono orochemsi we nere bachite na liga akang'ake nga twanyorire twacontactiri Nyamira ekwende yakorire ki ambulance yakorire ki yatokire naende ake bagoteba ng'a migosi oyo musiesi otobire endege ngocherete gokora ki echa kumuoya bono ekero bagoteba ng'a ngocherete kumuoya bakanyora suneka getinge korete ki nkeyo facility yoko sera ndege eralandi Homa Bay ose Bomet bono tukamegwebori ngaki omuntu arwa paka Bomet omuntu arwa paka Homa Bay ngaki toja gokora egento ake bagoteba ng'a kulingana ne weather ndege bono tegokora ki tegote so we were struggling toire omugaka my brother nyagitari yengi yera akora ki era mugweni bono muna tuikaransta ena mutu wake igonde mutwe ga na my brother yo gara mana ko rumu pumbo yo weta straight tata ke tukotorra akara atajira maguranga birata tukimutu ari ngumuri esta totoroji matindoji bono yakwe kwando jaria nkomo wori nkwaro tukwani no to wori nkikendeta okoira naiga okongo koboko okwanu yo ndoko boko ndi bakoira naiga omongino yo na my daughter obakatangire bakale iskari interest yabo budget wote ande akega enyaruka yaye goto egoro kumarita nero kogenda the same speed nkomurangiri ngakyo marita ngakyo gweta totoroji iga bakoyeria marigo cyabo oyo nera ntebe tinga yenda magubono moteme muna mokonyara mo prepare ambulance nerensa toro gosinto rusiso ga koreki agende dinje kwanda nyomba mali bono ko bakogenda abu omumuro oyo monene nere twatagete ko right from the starting ambulance ya tokire endege ngochere nkamotebia prepare iso na kendi yoskera awo intwiskatori airu ani yako na koire binte bingora akanyete ngina koreki aichi bona kro ba kagaria imana ko nyoro otanga igoto mugakona igomoko mate mutante beti nenche na gendo nkagete nganara we akorwa nkabu boya sarwa ngegende ke ngokore kana kere because muri na mumro no atoriko ma wano njinka ani omwana oyo gamotebetie message etali burungi bagacharia eriogiri kamago ba ko my brother kontebinga okwana kurumari ndusia omurwairo okwana kurwari songo koenda imaria inganyora igo bare hot bata tikora muntu okoreki oro bakame kurangiri umuntu oyo agende imaria asabe
omumuro oyo omo kumuna gocha mostly nero kolike binte ebi asichi mitanda ye agende ime ama korkorumaria asoke gochia to etaine gochia ama no kwana ngambo no korro ndoro moshio go into akuruka bachi ndoro moshio go etage itagari nkama go kumia agokwana nywete na my brother yondo koreteki oiwe agasoka isiko mmanya gotebu kurusika ringa karua wo eriogiria akirwa bakakeriogi rio gokura abantu bakakumi maringo mwako yokorereki okuri kurangirunga karuma wo ndoje ngama ngana ya achire bo nandi tinchet ko ende to my brother tugasoka isiko tugacha iska nkaka na chibeso muntu ori insurance nga ambulance watebanirega mono siringi 2 au 3 munyumere chasi mo koraki in case tororenge gende kiagweneire na nda to koraki tukobarangi tugasoka kurwa bugo ngacha kurwa bwe kairegeka angama tukatatu abantu batangira aria mbondu tarigo swaime mostly from the family tarigo takatuika separate ange to koraki tukwana masakara kinko imukie mbwate gojia so my brother ebinte ebio bioro tu bwate biga etu ati tukoba nore kero akure nkinara kumurgeri yere nkoroshi aringe ekwende nari nkorte to binyorete kero tu atire koti igobone kesi eke omonginesta nero chiete koti nero ngirete koti paka bono gane ro gende to kuira koti nana gotware kerenge ria ko ende koti na ende historia ro siri muna na bero nganaiga nana gotaje koti ga rinde ne nkiata ari kuira koti omogaka kare moyo ikiagera bado gisege kino kina kinkoboria ebinte bya begeta bwa gukwana ne byo mondo ko musipati uri abwata and inen angote biga seita ni nchimbe water yam ngose ngani gombo nkokorero oyonde gen go ba go chapaka abante nga ko agosire my uncles my brothers no even my sisters mba ko ngarumu ngani ngende to ko kuchinga I know mukumbo yo muno moroche let me put it clear muntu teya se family tata bwata bangwalenga bakinto kumanyiriria mumwe no yo no otori to get all the time muntu teyo ora chote bunga na cho so asite igoni wete na go tebi e family ngima muntu teyo mumromi no ekarare because omanyete amare maya igaonetiwe before your brother tarakwa ebona obwasuneka ande kaire miaka at any point because musubati ya uklemunga igotumegete kebande kyo mwaka yakoni amaremo tigagete kurati iga akuwa kiusingo tumegete kebande kyo mwaka yakoni oburimo na amani maya ga ndio mwaka kare moyo your brother na chiete koti yande gotebanga mumuro mintu ibire kebande oni ya maremane nchena my brother all brothers totally one thing no nyembono asaga endete iga chieto related nga egento mukungo ya mukorerete nekebe egento nkira ndati ko na ko kwana utugango tebinga ekerare scheme ale scheme baikara stena ngote mari nge kurigia nchina ringo takumanye gente na bwate properties naruko ubulimo mbura abwate I don't know na ringare lakini amarima na korteki daro amarima brother ka tema konyo amar oborimo aonie anyore chibese au seti gendoki eloni ya 2 million na the remaining amount akorere ebiasara biaye chibese chamoke brother ne bwate chinyumba ro aunaruko abana baembaro muna muntu akotugotanga nkogorare omwana oyo wakira ngina tebanga budi mumburi abo koraki bokoniwo wone kero brata ya lengi sikabu akarangiria
oyo okumubwati akaramurangeria akamutebia n'omukungu oyo ayekaro genda naruku ogenda orore property erororo oni ondigerie ebaya muna togoikariga there is no time anyorete omuntu ore moya aranse gukora ebintu iga adwarete rioka paka agakwa igo momromi no nkorona ya moitete gusine birengereri no to me I can say there was no corona gari kiara ntu abeta allowed tukagenda imuto tabwati no mwana oyo murendete no hari kurara tabegete masks chichi korete kitakeirari you know inkwari ko swama ari tabegete mask nande ebari ko control y'abantu ba ko swama ari so ndebono na kumitinga ki corona ki kiara we have bigo mwesi bari mwasoeta asari nditeyo begete mask oyo taiya no nditeyo sogete kabwate covid ntindi ya tondo okay haya finally bona diatwira na set document ye korukwe judgment a document ye na rukwirite court na rongirite court ebinte ebyo kero mugaka asirire after 6 months a judgment ngi ya sogete ndara ya soma ndene nja ngeto bori monyene como guarende ko ngano nebintu tabwate ane document a table de galia e koro kianga gente kekerega she was only talking na ende mosaiti onde tayo no ena yo che ngento ulire kuruse inonka omana gotoka ngano anye no mumuro mino tayo nkibara tebule bono na ende gente kinka kya koro kya rusi kuna abantu onde ba witness ebintu ebyagukwana igakorenta abashahidi strangers from nowhere tutamanyiti igarete to mumuroyo omo so bikare moina yo murumba I don't know say you know murumba murumba sekabusa geko adi so abo muntu ino omo kori emirum understanding nkike kira no ene ko ti garangire tu wakabonga ya enje ni unali ngomo kori emirum bangwana batindo chibabwate bakon eba chaine oralo obore mubono kwa buri kavire na tinda agera kuborikaba egento nkere bengi yakite kubeka ndakike kitware nge court yesterday ni bade case kende nkero nkeri case toroji eba tetinga ne court to kurwamba faile case nge wepaka ebengi etebunga Lucy you are Kaoi 8 acres, 16. Kai. Ochoki no arenga abuno muwakire. Mbana ero pako nero kori. No ene ngende kono bachetu kuchiabu. Njena abete surprise konyoranga. Ochoki takori. Ekesi ekego kena chire na omojaji kurunga Mugo Kamau. Ngalao igere judgment yentambe lakini nganchire nsome judgment yaye. Gari geteiga. After being the bar, there are several pages here. Punabaji and Janet no Mogako mo Unaba Koreteki, they are indicated here. Omojaji Kamanya Wikera Sagoteva. Does this then mean that the defendant or you, having been deceived and defrauded, has no remedy? No, there is no wrong without the remedy, and I give the following judgment. Number 1. The plaintiff's suit and prayers engraved in the plaint dated the 1st of April 2022 is hereby and wholly dismissed with costs to the defendant. Yani ekina giesta kigatugutua na ende ekoti gatebanga ki atenenere chi cost chonsi pi kero kende echiba atumekire no ya atumekire. Point number 2. The defendant's amended counterclaim dated 13th of June 2022 is hereby allowed in terms of prayer number A and prayer number B, the A being restricted to the 8 acres he has been occupying. Prayer number A
ndio hii prayer ya the defendant. An order of permanent injunction restraining the defendant by herself, agent, servant, or anybody claiming under him from in any way trespassing onto, denying, wasting, cultivating, and all dealing with the counterclaimer's portion of land in Matutu Settlement Scheme 641. So the court granted the prayer from this. Egotebanga mondo tabasa gutachaburi muburi nonye no kurema na gukora kendo oro gusoma kuri mirimo ekoti ekarurigo. Okay. Ekamanya koira na anaende egateba iga in the judgment tutagete kurari gina ende gente ketokurukanga number 3, yes. Prayer number B. That so that you understand. A declaration that the counterclaimer is entitled to a share of 8 acres in Matutu Settlement Scheme 641 by virtue of his quiet and uninterrupted possession of the portion within the suit land for a period of more than 12 years. Ekoti grant that prayer egotebanga nobo maene obore mobo ni gobo belongeti asumuga koyo asaberere gwetani emiaka 12. Okay, that is prayer number B as indicated by the judge. Right. Haya, tusikabosyo. A judge egatebanga A being restricted to the 8 acres he has been occupied. Egatebanga ogotarema na gotachororo na asichieka chiri sano isato chirichigo tebeka na chenjere tumo muromu wabo. Order number 3. The Cooperative Bank of Kenya Limited is hereby ordered to discharge the entire parcel of land Matutu Settlement Scheme 641 to facilitate the same to be subdivided into 2 in the ratio of 2:1 between the deceased Stephen Ingaro Gamba retaining the 16 acres and defendant Anura Sugo Gamba taking 8 acres. Ekoti gateba Cooperative Bank of Kenya erigere ribune konyara eanchirane obori muburi bo baganwe Arnold Rasugu aya guchia kachia ya 8 no Gamba tiga ruchia kachia ya 16. Order number 4. Immediately after the aforesaid subdivision, the 2 portions shall be registered, with the deceased being registered, the proprietor of 16 acres of the one side, which has the permanent house, and the defendant being registered, the absolute owner of 8 acres thereof, which shall be where he has built a mad house. Ekoti gateba iga. Kegima ekroburi mubo gwatwa. Eka 16 chitigare ase nyomberi tu achete kwa rochieri na gari na ekanane chibagwe wochi ase nyomberi tu achete rogoro eriamaraba eyere yo mugakoyo kero montabere kwaye. Order number 5. The Cooperative Bank of Kenya Limited shall be at liberty to charge the plaintiff's deceased portion, and if it shall not be sufficient, then she will look for other collaterals belonging to the deceased. Order number 5 gatebanga ki ebengi ya Cooperative Bank ya nderige ryobole muburi bwo mugakoria ali Matutu ge konyora ngambo isaine 2 million chiri eboni recover the loan ge konyora mbo isaini musubati oria aligie nchirende ebintara onie akane loan eri ya 2 million ere. Order number 6. For the avoidance of doubt, the defendant shall have the costs of the suit and that of the counterclaim. Yani omosweri oyoro monginesta atenenere chibase chonsi picha tumikire asekina. These are the orders of the court. Judgment dated, signed, and delivered at Nyamira this 15th day of February 2024 by Judge Mugo Kamau in the presence of C.A. Brenda, plaintiff Umuwakili Wester, Mr. Choki, defendant Mr. Bonuke oyoro ngumuwakili. Now, wow. Ana mangana je koti to kuyapinga. Good. Finally. Mongina stago tebanga ere okukanikwa yenkolinga ki. Omoiranirie obole mu bwasuneka no bole mo bwa gesieka amanya kugutigera obole mu buli bwa ruguru. Ekamere eriga riga. Ngana kyo bwate buchi asari. Ino muntu tamanye tienta okwana. Nero ngirete ekoti ya ikire paka ya mote biwo maina sibokolete asebure. Na ndo musubati oria ntuntu anako mokolera cheche. Mpaka litukeria anste kolenda kutoira kotini.
muna toire kotini bwama tebwa yena minto yonsi mu chibuo gambengima umuchoito mugima family igabwate na ende abana abake bakuna guturama out of that ebintu ebyoro cha omumuro ene ro kurike ebintu byugukumya kera wakati ase metandao omumuro yo olikire tatigeti onda ataikorama omuntu yo tigesike andi muntu tayya seso muchoito tagete kumukorera kende nonya ochire chi media kwanire mba kwandikurwa gesa andi okwanire osinkurwa yi mono tindi kono gotegera mangana radio mono etinga kikiri okonyora ebintu bune ebigo yongote na tebunga yumna mukamuru minare okoraki timbwati time nere na kurambura munuo ne murame na kurama no ina abana baye utatiga bono obekira abana baye babere hostile once p no barikari abana baye once p dibagago akwegwa atotebi tokonya na sokoriye gentu kera konya abana bono tusyalirwo obwoba ekere gentu giekire orocha ikira sa agote twanyorera makongo tana gocha gase asa makongo ayu mumuro minto oyu chete ko yo bole mubwa naroko aoneri oyo anyore kibese igagendete within a short time oyonde barenge guboko muri twikarense akagenda gucyense yindi bono out of the comments chaye nabera abe muntu itakora tigenteke lakini the comments majana mwango tenga tutawanana na wewe yes anyo ogenda nyore gento kira wewe okorera mangana ngo gotebo okubwati of course ninche na bono roje abana aba orgeri bintu birate utatinga tamatinga ne kieke igo ba gotorokanga chimbeba chimbeba tori chimbeba inyi kaidad bono chimbeba echinye eyemo yatamire yatire na ngumbu America bono tengo gotebuna bwete embebe iyo gota Kenya eimo kirine ne sanduku omanyire gote gento gende gyakabere oyago tebembe byochane sanduku nimo oyo minto chieto igo moya takwete iga maana na bajine sanduku eyo iga ene tugumbu nando mana complaining igo na ngete kwanjira na acha bono muntu abana baye eri omumuro mino gagokwa after bari kira mangana after bari amata bakurika mangana yo egento happen kaidad another one nero you to bokom nero okoreki nero okumubwati takieti na agenda boye atiko kurpole yo ya two brothers bakasira within a short time I'm not saying but ki comment ye chia kurwa again to kiama okorekana we are questioning what is this omaye gobeka bano chimbe baibere nchitigarite bona yiye munde utengane che embebe yemo ne embebe no mwana oyo mito to kono chemsi olina what comments are these and why all the time wakwana mangano oboro there's nothing yakwana kegota kama untaro renga egenteke ingeta kitoko konyo bono ya to krita mangano whatever ukwana no boro bono na samura chibandu chiane for acres have not questioned na ranga agente kate abangu wa Kenya chibandu chia kuru mugondo nka Kenya ogende koti ya keroka igako gukania tana kondora until the date ye yang dete keroke koti bono mutaji amuboni nkirendo moswairete nyinkwana komorora abantu baya begete mugondo akamuranka rengo kare kuna kubwata bagoteba nchira gozo nte bakuna kubwata ngane chibanda ko abantu bachite mugondo bakamaka matebinga
ngo ku assist tore to ko ngae to ko kibande kinyo achia chiomire chia wekanire kiro geke echichaye I was not there. Nabwate bicha asaba taba ngobwate gesire no mote ekenege ento kia moisonde nkogenda nti gokora emirimo muwondo okogora gokwane kobekire chichuma okomnandega kuningwakere gento re I don't carry anything by accident ya to rutete nkoimokie gesire ngaki as big as I am gosoro ati mona ngana stega ya timbwati extension ya bantu bane baramburi nenyanga utugutara gwokom brande ndeterie tari omuse omusomi ntokoro kugamba I think onye wakina chuzi lakini kwa igura marieta no hana mugamba bantu bakurangirwa ngakitora asari eriete eri nande ntwana ko kutema kokora ingana rinde lyonse nkyo cha ngakyo weta ko totebi bintu ngawune nkoro kie bintu muna tua murangereti omaite gente kekia ya totagetie tua murangereti akarangeru muna ba mote kuru koti unakia ndo uchi otaideketa judgment not the judgment akara tua kieto loro arangereti kuno mo chief abana batuleti bonse pe location is application loro ten muna bara mo assistant chief no ara ale ordered aire outcome ye gente abana abantu banka bakorte bara oba some you can see the number yes 8 family members akaigino ekero ko igino yon community ngeso kwa foi bintu biri mo etenga ko challenges ntikora ntiro under the sun no nyanya sai goro nang tabenga ninde moyo ga se ntiko ura mukamo muno minte bintu musato ya mukiri on my side boye tuana gutachao muno muga kwa ya korete asirete there are reasons atotangete kabisa tukasingo so mucho yimi to one iko nkorukorwari was my brother's house na tare pa ari gote naika asubol mugwana bakorete ina na kotacha boye mari not even muna muro mintasirete no ndi bwansi se family onde tayo wow no no mongino minto naro dero tigarte mongino minto na tanganete step mother what she says is what we follow toko genda outside no nyo bekire miaka ya bere menge na bwate obongo nyasaye namubekire to obongo obwo na ndira bakoriso no muntu onye godate komenta mangana ande genda so musbati oyore gesieka genda so muntu yo le suneka gesonsoga abande no ene rietariane to me oyumu no ina riandoje agenda ngakiora oni gento ngakira be how onyo musato oyore ngo ngore gwaro ngaki na mwira netie binti ya bana 2000 anene ngakira ao netie binti omusatu oyo tare ngo tar kuma bodi ngabintu kaibiri kayi ane ngakira ko materials ye chata gete onye bara kwa ndutu musatu oyo kurusio. Thank you mwaka asante kaga kurwaiga enko rigitoro mwakiri wa choki ikiagera mongnesta namo kwaneta se story ko rigitoro mwakiri wa choki ari bosongo to kwanenere naende nkorigitore bamura bamwabo Arnold Mbarororo na barabutoteme ko igunga okorra kwabo ngoroki ase story yiga totarakora.